Bos, kamu lapar ya? Saya kasih makan tongkol ya, bos. Nah, ini berbagi makanan itu indah, teman-teman. Berbagi makanan dengan kucing. Saya beli tongkol tadi nih. Tongkol, ada kepala, ada itu ya, khusus buat kucing nih. Ini yang lain udah pada, ini baru lagi datang nih. Bos, makannya enak sekali, bos. Kamu udah izin sama si itu larang? Hah? Udah izin belum makan di sini? Nah, udah katanya udah izin nih. Udah izin sama si larang, si mochi katanya nih. Wah, makannya lahap banget nih, kucing baru. Warnanya juga bagus, cuman ya agak jelek, tapi ya apa-apa, sayang aja. Wah, nah, apa nih? Wah, oh, tuh begini nungging-nungging tuh. Lucu ini kucing. Tuh. Kenapa ini? Kenapa ya kucing kalau dipegang ini nungging-nungging? Wow. Kucing bulai. Halo, bro. Pegang ini nungging-nungging ini kucing. Makanya dia. Nah. Kamu lapar? Bro, lapar bro kamu, bro. Dia lapar banget, teman-teman, kucingnya nih. Dia kelaparan. Kucing baru datang langsung makannya lahap banget ini. Berapa hari gak makan kamu, bos? Bos, kamu berapa hari gak makan? Nggak mau jawab ini kucingnya nih. Nih.